North Tripura Ananda Bazar ni Khakchang ADC village o kaisa bodol hamani panda songchajakha. Aro MLA Prem Kumar Reang tei Dasda RD block ni BAC chairman Jitendra Reang IPFT hapang phaimani yagulo tamo tamo hamkraini samungo yapri sejakha tei bwskangni salo tamo tamo khlaijaknai obo hairokno twi kok khorchakha cherkha. Lok Sabha kong tini. Yakni sa soma sakyo, aro khe Kalapani Gausabha wngthoma aro kho 100 chi 100, aro chwngno doare kho tei kok bai thomni. Aro borok parani tangphang, swkango tangphanai chini houhgra kaham rok. Borokni chongmungma, borokni uansukmungma betha khe kaham wngwi klaio, parano nijini kauthai bai khe phala maimo bo pandao. Hinkhe chwng rajyo sorkar tongya ha se mani chwng odhikar. Sorkar tongwi chwngno kau samaya hiye. Lai thangnaima sorkar rok song song twi thangma rok no hani bai kau samaya. Nijen jati bai kau samaya chole sorkar o tongmo bai hiye. Lai thangnai sorkar bangma rok sao. Aroni chwng IPFT rok le Tangnai rok betha khe bhagyo kaham. Niji no palna hima chong tongmi chung. Sorkar tongphi pho chini samani odhikar, chini mai phaimani odhikar no twi sa tongma rok phano chwngno keha pho sorkar partner to pho nao bo kok ma saya hiye. Hiya ya. Lainai sorkar 25 bosor lai thang bole Ganamukti Porishod bai, GMP bai Communist Party khe sorkar rajyo sorkar khelaio. Communist Party bai khe GMP rokno, nao kau chwng bai sorkar tongmung bai, nao ni, je nangno satna kono chwngmani khe ma saya hwnwi. Rajyo committee je chongwi siddhanto lama aboni kok mote se ma sanai hiye. Lai thangnai kwbangma sorkar 25 bosor lai thangnai rokle borokni san chumma kok rokbo ma salaiya. Aroni chini sorkar kau tongphuru chwng chini sathaima, sainthaima, kau sai chwng sa tong, wngmani bo panda chwngno odhikar FM. Chini IPFT joto chwng pal nang hiye, bhagyo nang hiye ma chwng. Kau khe bono chwng tini o chini saka o bangma chokranto khe ha. Mani twi sorkar ni saka o bodnam, sorkar tongye jati ni kau saya, bangma kau no sa ha. Are pho aste aste tao bro. Realize wng tongo, bro siphai sa tongo, IPFT ba burma khrik khrik kau no sai, tong na keha bauta dalalgiri khe tong de, tao bro ni saka o bichar khe mani jora phai tong. Waha bai no chwng buno scholarship riyakma sorkar online no chole tong tabuk. Chini phari lai di, 50-55% jora maya hwnkhe chwng abo one time je scholarship nai lokho de ba 50,000 de, 90,000 de je nai mna guideline ro je sorkari announcement khemo abo chwng pho mainai. Abo tong khona jora. Abo dino phusung tabo tribal affairs department bai chini chwng gorib sok wngnai rokno ba nini phathar thantra khe khebai ani rokno pho bodi khenna sujuk rok sorkar ni chini late moto takuro. Ketai sana chini BAC chairman, je je Jal Jeevan Mission, nugui nugui to. Nini aini question. Nini aini salai khe chwng tre phelainai, tre kalainai. Borok tongthok pinai khe spa. Yak breye. Dirgho 25 bosor raja chaye, ta khe yak breye. Naithai sa sa samung brwi khe tongnai rok. Aswk khe signal le sbo. Abo khe tongnai rok, rok ma khe bi. Bazar o abo chrai chrai khe borokni bwsang twi thunai rokno khe, "Ei, Motha tha bai. Motha tha." Tarpor khe ma kha, ADC khomota nao. Bosira bazar committee sai di. Khorang to khe sara ya khawye se. Ma khe bai tongwi na. Tarpor nao si sorkar ADC o. Abo Bosira bazar committee sai di. 25 bosor khomota tongya abo Gosira bazar committee sai di thorma machu se. Kanchanpur bazar committee sai di hinmaya. Tangkhe wana lai bitma. Thwikha ha, tak le bipod ole. Mulai bo tini o. Mangpili mo saha. Medal bai Pradyut se koma salai tong apu. Chwle thwikha. Mulai ma ka bo tak le. Chwle no ba no phero phero ha. Mulai bo. Medal bai Pradyut koma salai tongwi Motha bai IPFT, chwle tale no ba no phero khe nai te. No le bukte no sikhale kan. Ei, abro se bosu khe tongnai. Chini kok no sade, uman pha jala kaitor bai hiti khai himol de, ro chini elaka o probab bai ko. Uman phale jala khense, goti khai nale kaitor pha khe no khole kaitor bai se bai nai, uman phale mua tong ya. Ei, abo khebi tongna khe spa, koi rok, koi sing khala de che kha rok. No sa sa kan koi. 25 bosor jwgamo bo tongo khe, klwk klwk thao kaham chaya, fan tola achuk achuk chongya, lama tei koi khamni, sujuk le phaiha tole ADC raja ni he phaiha, no thangdi, IPFT le BJP no bulai ridi, IPFT le Motha no bulai ridi, borok bulai khe, raja bai, no MC palung thangkho, bulai le, bulai le, palung kho, hokre palung kho khalai maya, abo khe chini choka o thwi ma phai pai nai khe, bulai di phai so. Bulai khe sbo bulai nai, Motha bai IPFT bulai nai. Bulai phi khe tong phi nai, a bulai nai ma khe tmo khe tong phi, nang abo sok thalai thanang khe, bro ancholik bai ancholik, bro demand kho thang ha, nang bro thalai thang khe, thika ha bulai bipon khe, nang ta o thang ye bulai nai khe, bulai nai bulai nai le khna aja ho gak thalai bo thalai ya nai, abo khe chin duwa ha be nai kho. A chini plan. Bo plan. Bo Tripura land bai land greater se nangkhogo. Imono greater ba kmati, imono kom somoyo sislaiya, chongslaiya wngmo bai, bo ha-o twi tongnai abo 184 jon rajbongshoni nini ma hinai bongso ba royal family ni chini bubagra bung hoito kaham dabi no thik no, kintu ako somosto nyay onnay bichar khe suya ekho sinchiya, nilachon lorai khe nayo bung kokti ha awaz khe mo bai, chwng ching chwng wa bagwi mui bagwi wnglai kha. Ebo nirbachon paimani logio, ebo tinini salo, ebo sajani 12ta ta khe tao Agartala ni Gitanjali Guest House o Tripura land ni nangkha mono, nini nwng tongkho, aini ang tongkho, Tripura land maya khe kongthai bara le koi thang sinai. Ang bai chwng statehood demand no le Joint Action Movement Committee khiye bo Delhi o andolon khiye, rajyo o andolon khiye tongni nango hiye keha alochona ni sobha tao chole tong. Tao, aro achuk achuk duro soto. Tao si hachung IPFT Tipraland bera tham sai tongmano, bera ye chwng greater sai tongya. Greater land, Tipraland, greater Tipraland, oblique greater Tipraland hi sai ye, IPFT no nosto khe pa, aro chaya. Chwng ta se aste, aste chini buddhijibi, gyani guni, chwng realize khe ma, pheraiwi muito khe ma, chwng ta aste aste sisalai tong ta. Chini khe sinai bo bangma tong. Ingraji kmai, Songbidhan kwrwng, kok kwrwng, ain kwrwng, jotono tong. Kintu yakni seti khe chwng krolaimo bangkho. Mami cha yapsa, jani thangthiyo onek deramo phainai, ebong deramo no dera, ang dera ha hiye realize khe maya ang khe. Abo songsar, ba abo jati gosti, ba abo kuno songothon, kuno din tormaya ebong bung je imang numo, abo imang kuno dino sofol wngya. Ang bai chwng sinai, sudu ang kau sani kwrwng, ang lekha pora nang, salka kha le ang mo bai ya salthang bo tongkho. Salthang bai salka ang mo bai wngya, uttor pho tongkho. Uttor pho ang mo bai wngya, dokhin tongkho. Ang bai chwng chok ting. Salthang salka uttor dokhin purbo pochim. Ha saka o thangwi thanani ba nang khe chwng chok ting, chok ting khunju kiye. Abo phaio Reang jati gosti rokno nai nai bago. 86 ni tini 2021 koi bosor wngkha. Aro jaga chwng PTG ni bahako, bwrwi khini ma wngkha hinwi chwng khnaya. Kintu tabo chwng nugo bekeno, oto elakani bwk bangma. Nini paramedical, nursing, GNM, ANM thang tongo. B.Ed, D.El.Ed khe tongo. Tribal welfare tei riono, abo Reang rok teisa PTG tribe wngwi, brao tasa hapsi hakona o tongo, gari gura twi jaga o tongo, brao number kom o, porikha o merit tiri maya, amo bai tribal welfare bai je mark nangmo, brao no aboni 5%, 10% kom wngkho, PTG bai khiye brao no abo sujuk ma rinai hiye, alochona khemani uklok o chwng. Tabo B.Ed bai D.El.Ed khe tongnai bo bangma khe tongo ebong paina phainai bo tongo. IAS khe tongnai bo tongo PTG bai, khoroktham. Bo siya lokho, salsa wngwi. Khoroktham khe tongo abo PTG bai. Bru guest house no phiya, PTG department bai keha guest house, nini o Monu Bazar. Omeshwar School ha simo yagra o 90 lokho ni guest house tang de. Bro Siram Durga Puja paimani loge loge chwng sanai miya chu budano ha, bro 76 lokho ni keha chuthai abo soba khe thai jaga wngnai hall. Ake tong tong ba. PTG department bai lekha pora poraini bago phatar phai tei o abo muni chuthai chathai ni bago nok tang tei ake chwng siya si Ingraji je PTG phaiye bodi bodi khiya poro chwng kha ko tini la sim mul maya. Ang bo bo se chwng unnoti wala ke number khe chwng sikha no swkang nai na wng ba ye sikha ni protisthan no chwng besi mane. Jotono no waha bai khakchangmung riye, ang kokma thai thaini se sanai, besi sani chongya. Takhuk chwng IPFT chwng 2009 ni simi suru kheye andolon ma khaimo ekta no naihimung chwng jotono salai ma tongo ebong silai sono. Hiba bo silai salai song tongo phano tini la siye chwng sa jorao agai tongha abo dabi no chwng mai nai khe ma wngwi tong. Abono chwng poriskar khe siso yan ta tei o lama lanja pha o chwng lama tungklo di wnglai khe tongo. Ada khe bo hingso maya kon bai khapang bai tongnai khe tongo khe wngwi ma bangma tongo. Mami singkhe chwng jara pol science porinai rok, lekha porinai rok no sinai. Rastro thani khe ba rajyo thani khe ma jano nang. Puila o nang tongmo nirdisto bhukhonno nango, nirdisto jonosongkha nangnai, abo khe bini ain, bini ostro kaham wngwi nangnai hiye rastro bigyani, adhunik rastro bigyani hiye obo khe Italy ni philosopher and political scientist Machiavelli sao. Rastro bai rajyo thani khe ain kaham nangnai, ostro kaham nangnai, bini nirdisto bhukhonno nangnai, ate bini jonosongkha nangnai hiye.